Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ib tsoom phooj tsoom ywg nyob thoob ntuj na, peb tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob ntuj. Hnub no yog hnub tim 16 lub 7 hli ntuj 2026. Kuv yuav tuaj tham ib nyuag sob lus hais txog leej ntawm uas tus kwv Foom Xyooj nyob rau sab Moos Cab na. Koj tau hais tias nyob li uas cov tuaj cem tsis muaj yaj ntawd ces muab cem tau dhau lawm. Koj kuj tham li ntawd kuj yog li koj hais thiab mas. Koj tham koj cov lus ces kuv yeej mloog tas, koj yeej hais yog thiab mas. Tiam sis mas kuv mas kuv hais ncaj rau koj kwv hais tias yawg los muab peb cov uas tuav kab lig cai qub no thuam mob dhau na, yawg thuam tsis yog cai ne. Mas sawv daws thiaj li tau los tawm tsam yawg. Koj saib twb tsis yog peb lwm xeem sab nraud, tseem yog cov Hmoob Yaj los tawm tsam yawg eeb ne. Yog peb lwm xeem Hmoob mas tseem yog ib txhob tham thiab. Tiam sis mas cov Hmoob Yaj, yawg Kab Yaj ne, Ntsuab Zeb Yaj ne, lawv cov no lawv los taab yawg li, rau qhov yawg cem Ntsuab Zeb txog yim cuaj khiv video li. Ces koj ua nim no kwv Foom Xyooj na, koj mloog ua, koj mus saib tsis muaj cov YouTube xwb mas ces koj paub mas. Koj tsum saib hej phom, ho koj cia li hais li koj hais los yeej yog thiab, tiam sis nim no tas li hais ces qhov niag uas yawg deev yawg niam ntawd no ces peb kuj tsis paub zoo thiab, tiam sis mas kuv tsis tau nug ua kuv cov txheeb kiag ntawm tim zos tim no nug ces paub zoo mas. Tiam sis tej zaum tsis muaj ntau li yeej muaj me thiab txog txij lawv hais tawm na. Tiam sis kuv xav tias yog yawg tsis muaj mas yawg foob lawm os. Neeg mas yog tsis muaj mas foob, tuaj foob rau tim no lawm. Tiam sis nim no kuv laij tas yeej yog muaj me ntsis thiab lawv thiaj li hais tau ua no na. Tiam sis tsis muaj yaj no mas kuv yeej tsis tawm tsam yawg, rau qhov tias yawg thiab peb los yeej yog neej yog tsav thiab, tiam sis mas yeej yog neej yog tsav yog txheeb yog ze thiab, tiam sis mas muab hais los mus ces yawg no yawg tsis tshua txawj hais lus na. Yawg mus ua ces txog peb cov kab lig kev cai qub ces nav tej txog cov yawg cov YouTube yawg pib ua los mus ces yawg tab cem ntawd los mus ne. Mas koj tsum xeem kej qhov no, luag tej laus hais tias xob tua ntoo tsuas tua nyog tib zaug xwb, tsawg daim nam los koj cem, tsawg daim nam los koj cem xwb, yuav muaj tus ntev tau npaum na. Peb cov sab nraud los peb tsis ntev rau qhov tias nws yawg cem thuam txog peb cov tseem tuav kab lig kev cai qub ne. Ces cem ib tug ces raug tas tus li os, rau qhov peb cov tseem tuav kev cai qub mas tseem pw rau ua 70 los 80 percent ne. Ho cov lawb dab ntseg Vajtswv no mas cov no yog 20 los 30 percent xwb. Ces tshuav coob heev na Hmoob na. Mas kuv ntsia koj ua kwv koj twb yog ib tug phab nab ngas thiab no ne. Koj twb yog ib tug tseem tuav dab tuav qhua thiab cas koj ho mus tuaj vam txawj xyooj tog thiab ho tuaj tsis muaj tog na, kuv xav nug koj ua kwv na. Qhov tseeb tiag koj tseem los nrog hais ho, es koj tseem los cem cov uas los taab yawg no mas nws tsis yog lawm. Ntsuab Zeb no, Ntsuab Zeb tsis tau cem leej twg li lawm, tiam sis kuv ntsia Ntsuab Zeb yeej ntev kawg tab sis mas yawg no los cem Ntsuab Zeb npaum ub npaum no ces Ntsuab Zeb thiaj li cem tuaj xwb. Ces lawv chim heev ne. Yawg ces tab thuam peb cov tuav kev cai qub hais txog nim no ua cov txiv neeb mus ua neeb los ntxias taub hau npua noj xwb. Tim qhov no tag mas tseem tim qhov tod tuaj. Es cov nim no Hmoob no kawg twb tsis muaj nyiaj yuav npua yuav qaib los tseem dag noj dag haus, tseem dag tias tim li ub tim li no thiab. No mas tsis hlub Hmoob no na. Mas yawg cem mus li no, yawg cem txog peb cov ua txiv qeej ua kav xwm los mus ntxias tas nyuj nqa xwb, yeej tsis hlub Hmoob li thiab no ne. Yawg hais txog tej no, Hais ntau yam, yawg cem ntau yam, koj tshawb kiag tom yawg cov YouTube uas hauv paus los mus, yog hais tau ib xyoo ob xyoo no ne mas, yawg cem peb cov tuam kev cai qub na, yawg thiab Vam Txawj Xyooj tus ces sib tw cem peb li ne. Es koj twb tsis xam pom qhov no koj tseem mus cheem Ntsuab Zeb los cheem sawv daws ua tsi lawm? Tias koj kwv koj tsim nyog chim ho, koj tseem yuav mus tuaj Vam Txawj Xyooj thiab, tsis muaj tus tog, ob hnub koj tuaj Vam Txawj Xyooj tog, kuv ntsia koj puv toj siab thiab. Tus niam txhais kais lawv twb muab koj ntxhua txaus thiab sav. Mas peb neeg nyob mas peb tsum saib qhov tseeb mas, yog tsim muaj nyob nyob sawv daws cia li muab tsim muaj cem, saib tsis taus tsim muaj no ces yog thiab no mas. Tiam sis yawg tuaj mas yawg hais ncauj ntsa thua cem peb cov tuam kab lag kev cai qub xwb ne. Nej nim tsis paub os, nej nim tsis mloog os. Nej mloog yawg cov YouTube mas nej thiaj paub mas. Koj twb mloog tag ces koj tseem hais li ko na. Mas kuv xav tias koj txhob mus tuaj Vam Txawj Xyooj thiab tsis muaj tus tog. Yog koj tuaj tus tog ces sawv daws tseem nrov voog rau koj thiab na. Koj tham yeej yog lus kawg na, koj yeej tias kom nim no li yam hais tau qhov yawg tsoob yawg niam ne kom txhob hais no tab sis mas liaj ntawd ces liaj lawv Hmoob Yaj lawv hais lawv ne twb tsis yog peb hais ne. Lawv kwv tij lawv hais lawv na, koj mus cheem tsi na, koj yog koj Hmoob Xyooj na. Kuv xav tham li ntawd na. Ob hnub koj tuaj Vam Txawj Xyooj tog xwb, kuv ntsia cov neeg nrov voog rau koj sav. Koj kwv mas koj tau saib tom ntej tom qab, koj twb yog ib tug phab nab ngas khu qhia ntawv thiab no ne. Es koj tseem mus tuaj nim no ob tug tog thiab ces nws tsis yog kev cai os. Kuv mas kuv hais ncaj na, cov ntseeg Vajtswv coob li coob luag tsis muaj tus los thuam li ne. Ho Vam Txawj Xyooj thiab yawg ob tug thiaj los thuam ne, los thuam peb cov tuam kev cai qub ne. Ua neeg nyob muaj ib tug pheej los muab yus hi khoo pab pheej ni rhuav li ntawd yog leej twg li chim thiab os. Mas koj kwv koj meem ua tau zoo xav na, koj tsis xav ces koj los tau lam hais tsis yog li os. Nyob nyob ces muab sawv daws tej kev leg kev cai no rhuav na, mas nyob li uas zoo li tej me nyuam yaus muab yus cov laus rhuav na nws tsis yog lwj na. Mas koj kwv koj tsum khaub cai qhov no. Mas peb ua neeg nyob mas peb tsum khub khuab tob tob na peb mam tham na. Yawg ces koj tsis paub na, koj twb mloog yawg cov lus, cov YouTube cas koj ho tseem hais li na. Koj ces sawv daws hais yam yuav rov qab nrov voog rau koj ntag. Koj kwv na, koj tham yeej yog lus tag lawm tiam sis mas koj pheej mus tsa ob tug twg ntxiab no na, ces ob tug thiaj muaj muaj plhus tuaj ne. Koj twb yog ib tug tseem ua xwm kab na, yog koj tseem mus tuaj nkawd tog lawm, lawv twb rhuav koj na, koj tseem mus qhuas lawv thiab no na. Nws zoo li ntawd na. Mas peb neeg nyob mas peb tsum saib tom ntej tom qab. Yawg no yawg rhuav cov tua kab leg kev cai no yawg tsis yog hais dog dig lawm, yawg zoo ntawd yawg hais lus mob neeg tshaj plaws lawm. Yawg hais lus mob neeg os, yawg tab cem sawv daws li xwb, cem cov tua kev cai qub na. Yawg cem tus ua neeb, cem tus taw kev, cem tus txiv qeej, cem tus kav xwm, cem tus tshwj, cem tus txiv xaiv, tag nrho ib puas yam tsav li na. Mas cov neeg thiaj tau tawm tsam yawg no na. Mas kuv muab koj cov, tag kis no kuv muab koj cov lus mloog mloog tag, kuv tias koj yeej hais yog lawm thiab mas qhov hais koj yeej yog li koj hais kawg mas tiam sis mas peb tsis tawm tsam tus neeg yuav muab peb rhuav no ces peb muab tsis tawm tsam kom nws tsum ces nws pheej yuav muab peb tom lub leg na. Ces sawv daws tsis yog me nyuam yaus na, es pheej muab yus tom lub leg, yus tej kab leg kev cai na, ces tsis muaj khuam mais lawm na. Mas xav tham rau nej cov ua kwv li ntawd kom nej paub chim thiab. Hais tias nej cov ko nej tsis muaj hlwb nej tsis paub chim na, koj ua kwv na, nej kwv Foom Xyooj na, koj mas koj tsis txawj chim na, yog koj txawj chim mas koj yeej tuaj taab lawm thiab, tab sis cas koj tsis txawj chim no na? Los yog koj ntseeg Vajtswv lawm na, los yog koj tseem tuav kev cai qub na, cas koj ho hais koj ib zag li ko tuaj na. Peb tsum tham kom yawg tso tseg ho, kom yawg txhob, kom tsis muaj txhob tuaj cem cem sawv daws lawm ho. Peb tuaj tham tham zoo nkaus yawg twb yuav tsum, koj tseem tuaj cuab kam ntxwv ntxiv ua no ces yawg rov qab muaj plhus tuaj no ne. Piv li Vam Txawj Xyooj na, peb cem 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 yawg twb yuav tsum, koj cuab kam ntxwv ntxiv ces Vam Txawj Xyooj rov qab muaj zog tuaj no ne. Nws zoo li ntawd na mas peb ua neeg nyob, peb tsum saib tom ntej tom qab, peb tsum saib qhov tias luag saib tau yus, saib tsis tau yus koj twb tsis paub. Muab hais los mus ces Vam Txawj Xyooj thiab uas Tsim Muaj Yaj tus ces ob tug saib tsis taus peb cov tus kab laj kis cai qub li os. Ob tug muab peb rhuav li rhuav me nyuam yaus ne. Es npaum no nej twb tsis chim nej tseem mus tua yawg tog thiab no na. Tsis txuag yawg li ho. Peb xav kom yawg tsum tso tseg twj ywm ces tsum, yawg tsis tsum ces ib ntsis ces peb mas peb thab ma dab, cov Hmoob Yaj yuav los qhia cai rau yawg. Kuv tham li ntawd na, cov Hmoob Yaj tsis tso yawg tseg li, yog tias yog yawg tsis tsum ces lawv yeej tsis tso yawg tseg na, kuv laij li ntawd li na. Mas tham mus li ntawd mas kuv xav tham li ntawd. Mas phooj ywg Tsim Muaj Yaj na, kuv tsis xav hais ntau, kuv tsuas hais ntawd xwb. Kuv xav thov kom koj tso tseg xwb ces tsum li zoo dua na. Koj tso tseg twj ywm, koj txhob tham, txhob thuam txog peb kab laj kis cai qub lawm. Koj hais los koj hais lwm yam lawm xwb ces sawv daws tsis hais koj li os na. Mas yog koj tsis tso tseg koj tseem rov qab tuaj tawm tsam ntxiv thiab ces cov neeg rov qab nrov voog rau koj thiab no na. Na, Tsim Muaj na, kuv xav tham li ntawd rau koj. Es cov neeg ua heev rau koj ces kuv xav thov koj tsum thiab na. Tsam no Foom Xyooj no tseem tuaj koj tog thiab los peb tseem muab Foom ntxhua thiab ne. Foom ces mas kab pus toj siab lawv muab ntxhua muaj ceem lawm. Mas cas Foom ob hnub tias tub nyob li kwv Foom Xyooj na, ob hnub tseem txhawb nqa Vam Txawj Xyooj, sawv daws thiaj nrov voog rau yawg thiab. Tsam no yawg txhawb nqa Tsim Muaj Yaj ces sawv daws rov qab nrov voog rau yawg thiab no na. Ces nyob li Foom Xyooj los yog tso tseg twj ywm ces tsum, yawg tseem rov qab hais ntxiv ces sawv daws rov qab nrov voog thiab no na. Mas kuv xav tham li ntawd. Mas peb neeg nyob peb tsum saib tom ntej tom qab na. Peb tsis yog tias yuav saib tsis taus Tsim Muaj Yaj thiab Vam Txawj Xyooj tug, peb pheej muab ob tug cem, nws tsis yog li ntawd na. Ob tug saib tsis taus peb, ob tug pheej cem peb cov tuav kab lig kev cai qub no na, ces peb thiaj li los taab ob tug xwb no na. Mas sawv daws tsum khaub cai qhov no na. Ho nyob li uas Tsim Muaj los yuav tsum nkag siab qhov no. Koj cov khiv nam ces daim twg los koj cem cov tseem coj dab li xwb ne, mas koj yeej tsis tseg li ne. Kuv ntsia koj mas zoo koj tab sis koj cem neeg mob kawg li. Kuv ntsia koj cem Ntsuab Zeb thiab Kab Yaj tus, kuv ntsia koj cem mob khuam na. Mas yog koj tau tso tseg, yog koj tsis tso tseg mas tej zaum ob tug tsis tso koj tseg na. Ces tham li ntawd xwb. Es kuv tham rau kwv Foom Xyooj li ntawd, kuv xav thov kom koj tso tseg thiab koj txhob tawm tuaj tsa tsa twg ntxiab lawm. Koj tawm tuaj tsa twg ntxiab ntau ces koj yuav muaj teeb meem na. Lus ces tham li ntawd xwb. Tham rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws mloog cov lus yog los peb yuav, tsis yog los peb tso pov tseg. Tiam sis mas peb xav thov kom kwv Foom Xyooj txhob tsa tsa Tsim Muaj Yaj thiab Vam Txawj Xyooj tus twg ntxiab lawm na, peb xav hais mus li ntawd xwb. Lus ces tham ntawd xwb na, muaj tsis mam sib ntsib dua li ntawd.